Her maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin, Dîniman û Fadiman her niştiman. Dîniman û Fadiman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Belê dem baş temaşevanên hêja careke dîn me berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. Di destpêkê de bi navê xwe û bi navê Yeketiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê bi xêr hatina we dikim. Temaşevanên hêja xeleka me ya îro li ser Mihrejana Kobanî anku Festîvala Kobanî Sînemaî ya Navdewletî ji bo kurtefilîman di sala 2020 de hat damezrandin di bin navê Kobanî de û bi dehan filîmên kurdî û erebî û hin zimanên dîn tê de beşdar bûn. Festîvala Kobanî Sînemaî ya Navdewletî gelekî deng veda. Ji bo ku em agahiyan zêdetir di derbarî vê yekê de bizanibin, em ê berê xwe bi seroka festîvalê û derhênera Kobanî Evîn Berazî û her wiha berêz Mistefa Zêdan berpirsê beşê ragihandinê û peywendî di warê di festîvalê de. Ez bi xêr hatina we her diyan dikim, hûn her di jî bi xêr hatin. Spas Zarîn, roj baş te re û ji temaşevanên me hêjan re. Silav û rêz ji te re jî guhdarê hêja û dilal. Spas ji bo we her diyan. Em ê îro şevbêrkeke Kobanî bi hev re derbas bikin û ez bawer im dilê temaşevanan jî wê gelekî xweş be. İnşallah em jî bîbine. Evîn Xan, ez ê ji cem te de dest pê bikim. Deng tê Evîn? Erê. Belê. Evîn ev sala duwem e ev festîval tê lidarxistin. Sala derbas bûyî em bibêjin di riya onlineê re bû. Hî sal bêguman we dest pê kiriye, we çawa dest pê kiriye, tedbîratên we jê re kirî çi ne? Bi rastî hî sal jî wek salê şûnê ew jî online e. Yanî lijnê tehkîm online e, em qebûlî filma, film ji me re tên em online qebûl dikin. Yanî hemû tişt jî wek salê şûnê ew jî online e yanî. Tedî me dest me ji hevdî mehê ew Hizêranê dest qebûlê filma heta hevdî mehê Temûzê em em yanî wê rê vekirî bê ji bo derhêner ku filmê xwe ji me re lêkin. Wê yanî festîvalê me wê hî sal wê tiştekî yanî em em kanibin heqîqetan em dixwazin em Serhadê çê bikin. Em bajarê Elmanya el-egleb yani ku tu dibîn ji me dernekeve tu ji te dernekeve em li li bajarê Elmanya çê bikin heqîqetan. Belê. Baş e sala par dîsa em vegerin bibêjin sala ku derbas bûyî we 20 we 120 filîm ji 20 dewletan wergirtin. Dixwazim zanibim plana we ya hî sal çawa ye bi çi rengî ye? Salê çûyî rastî ez xwe tê tune bûm bes yani şekil ew melumatê min ser hene. 120 film hatin û qebûl bûn û ji 20 Ewropî bû û Erebî jî hatin yanî. Ew ê salê çûnî dîsa yanî tiştê ferq ortî salê çûnî heta ê sal yanî bi rastî hî sal ji î yekê de ji me re ortî 80 heta 90 filmî hat yanî. Yanî va gelekî balkêş e ku festîvalê yekem ê Kobanî serketî bû yanî. Hîcar tên ji me re tên Film ne hene qebûl dibin, film ne hene qebûl nabin. Şurûtê ê ew ê ê festîvalê hene yanî. No gerege quality meselan filmê bilind bê. Gerege meselan film ji meselan deqakê heta 25 deqe bin maksimum. Gerege meselan bi zimanê dayikê bê yanî film û û mutercem bê yanî. Baş e Evîn em ê vek. Mehrecanê gereke pêk bûnê ku film têkeve mehrecanê ku bes baş rotana ku nak yanî. Belê em ê em ê vegerin li ser em ê wek divê em ê vê pirsê em ê vegerin li ser û li ser bi awayekî fere biaxivin. Berî ku ez derbasî cem mîvanê xwe Mistefa Berêz Mistefa bibim me vîdeoyek di derbarî mehrecanê de amade kiriye em bibêjin wekû fîçerekî biçûk e. Me hez kir temaşevan jî bibînin. Eger hevalên min yên li ser kontrolê vîdeo amade kiribin. Tu ji dil dernakeve Xalayekî tiya me Ala me danakeve Kubanistûna welêt Tu ji dil dernakeve Xalayekî tiya Kurd Ala te danakeve. Bajarê bîr anîna bînalan û nesrîna Bajarê bîr anîna bînalan û nesrîna Ey şoreşa birîna bajarê min Kobanê Ey şoreşa birîna bajarê min Kobanê Ew qasî tu şirîn e evîna yekemîn e Kobanî tu şirîn e evîna yekemîn e Roniya çav dimîne bajarê min Kobanî Roniya çav dimîne bajarê min Kobanî. Belê em careke din vegeriyan. Bi rastî vîdeokî balkêş bû û stran jî gelekî xweş bû. Berêz Mistefa em careke din bi xêr hatina te dikin. Em gelekî kêfxweş in ku îro tu beşdarî bi me re. Gelekî spas ez jî pir kêfxweş im ku ez mîvanê wan im. Gelekî spas. Kekê Mistefa wekû me li vîdeo temaşe kir strana Kobanê bi navê Kobanê wekû em zanin mihrecan jî bi navê Kobanê hatiye lidarxistin. Lê em ê wê pirsê bikin bêguman lê hez dikim zanibim di destpêkê de ev mihrecan Fikre ji ku hat, çawa we dest pê kir, yên ku di destpêkê de pên rabûnî kî bûn? Gelekî spas sewaleke xweş bû. Bi xwedê fikre ne niye taban fikre nolê hûn zanin yanê pir mehrecanat çêdibin yanê ne ku tiştekî eno me cihê çêkiriye fikre bi xwe alemî ye lê bes li cem kobaniyan ew bi rojava bi taybet yanê tiştekî nibû taban Muxrec Mehran Ebdo silafê me jê re hene ew jî mudirê mehrecanê fikre ku terh kir yanê ku em li erdê çêkin. Lilesef yanî ku wexta me dest pê kir wê çaxê korona dest pê kir. Em mecbûr bûn ku tehwîle online bibe. Taban mehrecanatê online jî ne a yekê bû. Yanî berî wê jî pir mehrecanat online çêbûn, mehrecanatê alemî jî hebûn. Febitalî me diya nû em jî yanî em kanibin tiştekî bikin di vî warî de xasatan yanî di sînemê de, di fenni sebe de yanî em jî Rîsaleyê xwe bi alemê ginin. Yanî nû lê min zanin esel terîqa me edesê kemîrê ew ya êşeg e û kêfxweşiyan her tiştî zû ravana milet dike yanî. Belê rast. Baş e Enwer dibêje heger hevkarê min careke dîn bînê ser şaşê. Enwer dibêje ino ev Gelek tiştên em bibêjin balkêş di hundir Kobanê de hene. Yanî gelek mewhîbe di hundir Kobanê de hene lê mixabin derfet tune ye, firset tune ye ji bo wan. Tu ji bo we kesan çi dibêjî ji bo vê yekê? Bi Xwedê yanî Em kanin vê mehrecanê. Yanî çima derfet tune ye dema ku dibêje gelek mewhîbe di hundir Kobanê de hene lê mixabin derfet tune ye. Wek ku em dizanin niha Kobanî aram e. Derfet tune belê kerem kin. Bi Xwedê em kanin berî gişkan bêjin yanî va mehrecana ke em jî piştgirî wan digirin yanî kesê hane mewhib û kesê hane ku dixwazin pêş kemîrê bisekinin ew kesê hane ku hez bikin paş kemîrê jî bisekinin. Va firsake ji giya re. Yanî me xwe di vî warî de dî ino em kanin tiştekî ji wan re teqdîm bikin. Lê mixabin yanî şerîkatê me întac tune ne, muesesatê me fennî dexm tune ne. Allahumma muesesat me çûçik hene ew jî yanî di warekî mueyen de dişuxile. Yanî îdeolojiyeke xwe xas pê heye. Tiştine xwe derdixe ew jî bi xizmeta xwe yanî xizmeta Wê cihê dike feqet la xêr ema ji miletî din re çişkî astengî heye. Em bi hêvî ne eno tiştê wanî çêbin yanî nolê vê mehrecanê û taban pêşerojê jî em e pir tişt nexweş çêkine ku em piştgirî va mewhibî hane ku hûn dibêjin eno kes piş wan da nasekine. Me xwe kelif kiriye ku em piş wan da bisekinin. Belê. Kekê Mistefa, bêguman hez dikim ji bo temaşevanan bibêjim îro her du mîvanê min jî gelekî naskirî ne li ser asta Kobanî em bibêjin. Bêguman wê îro gelek pirsî ji te werin kirin Kekê Mistefa. Vaye Dilyar dibêje ji te re dibêje bêguman dibêje Kekê Mistefa we tewasil kiriye peywendî li gel kenalên Kurdî yên Erebî ji bo terwîcê mehrecanê we bi wan kesa re têkelî kiriye yan na? Bi Xwedê sala yekê pir xweş bû. Yanî Îlam el Erebî ser meselê mehrecanê bîtirî Îlam el Kurdî şixulî. Lilesef yanî Îlam el Kurdî em kanin bêjin yanî di în'aşê de em bi hêvî ne ji în'aşê derkeve. Yanî em spas dikin Rûdaw kanala Wehîd li ser vê meselê sekinê yanî ew jî piştgîriya va karê wanî dike karê hane xizmetî milet digire yanî ema qenawatê din lilesef yanî em tewasil bûn ekîd yanî مع العلم yanî mefrûd eno îlam hedesê wanî tabe bike li ême em pê wan ketin û nemeşa. Yani ew jî bi îtîbar eno yimkin em bi warî siyasî de çişkî muxtelif in. Yani em vê bi serîh el îbara bêjin bê fedî û bê tiştek. Yani tema her tiştek me siyaset pê de girê day lil esef. Yani bi kurdî divê mixabin. İşte mixabin me gî kirê siyaset de sebeb vî havî yani em pê xelkê pir bibînin. Ji xwe min ê ev pirsa kiriba kekê Mistefa yanî bi rastî tişta ku îro bala min kişand sala par em bibêjin ragihandinên di hundir bajarê Kobanî de gelekî berê xwe dan vî karî û piştgiriya karê wek dibê vî karî pîroz kirin. Lê hîsal wek ku em hemû dizanin û dibînin bêdeng mane li ser vî karî çima? Sualeke pir xweş. Sualeke pir xweş bû. Ez te spas dikim ser vê sualê pir xweş. Kerem. Ez kê çi bêjim? Yani em ji Kurda dest pê bikin. Yani hûn dizanin yani sultat hene sulta el-ula ve taniye ve keza keza باعتبار انه اعلام ew jî sultake mefrûd mustaqil be mefrûd ew ya daam be ji meşariya yani re بس للاسف يعني السلطه الرابعه دركت تبع السلطه الاولى يعني طبعا بعد تجارب مكري بعد كاري مكري يعني از كونم بيجم انه اي كار ما بهندر سازی هندر ولیتا کریه او کارا یعنی سر اعلام خو شک شغلی سر کار کر. لی بس کاری کو ام خاص دکن يعني كمؤسسات مجتمع مدني كاشخاص کو ام دکن للاسف اعلام خود حاليكي طبعا تم مبرر تنا جوارا اللهم كو او ناجي خلاص طبعا سلطيه كان يعني اجيت التفسير النابي صراحه باعتبار كشخصي مبخا يعني ما بري كار كريه يعني راجهاندني خش سر شغليه يعني اي كار كدبام بالتعاون مع مؤسسات كدهندر وليتا دعم دكن. لكو بس كاركي خاص بدعم ناكن. مع العلم اوجي خدمتي ملتك يعني تعبة چونه هاتنا يعني حتى ماديا جي مرد خسره. هر کارت که خدمت ملتی خواهی طبعا نم منتا باشە دەما ku dikeve xizmetî millet çima piştgirî nagirin؟ ام بقرنا نقطة كدسة ايديولوجيا وانا معين هي للاسف يعني. مخابة يعني با مش كلام ما يعني لازم ام حاول دكنا قدر الامكان انه صلة الوصل ما بين جسر التواصل هذا ما بين الدربة وهندر. لاعلام سرد شغله كانه يعني مرقا احساس دكنا انه صرف ويجسري قطك. يعني مفروض انه اونا كاري بكاري رابن اونا دعم مشاريع واني بكم. انه امجي هندر ولي تمانها شرخك بره حاليا جي بي اي دربه وهندره يعني. او ناجي كسكي مساعدا انه با شرخه هين مازن ببه. يعني ام اللي كنا ام مواهبي هندر وليت ام دربخنا الدربه وقدر الامكان شد دست ما درد كذا ام دعم دكن يعني پر مشاريع چیبونه خدمت ملت. بله. بگومان ام هەموو jî dizanin ku kekê Mistefa gelekî heta jê tê jî xwe bexş kiriye ji bo ne bes ji bo xelkê Kobanê ji bo tevahiya Rojava heta ji destê wê derdikeve jî çi di warê mirovahî da bê jî di her warî da bê çi ji dest wê derkeve qesir nake bêguman. Evîn kekê Mistefa em ê vegerin cem te em ê derbas bin cem Evînê. Evîn dema ku merov dibêje mehrecana Kobanê. Yani belkî di serê gelek kesan da bigerê çima navê Kobanê li xwe digire. Rastî ez bêm Kobanê bû sembolek di navê Kurda de yani hiç navê Kobanê hiç navê Kurd yani bela be di jiyanê hemû de. Ez bêm piştî ku şerê wê dijî Daeş ve. Ji ber wî navê Kobanê lê kirin festîvalê. Rastî ez festîvalekê tune bûm. Yekê de tune bûm. Yekem de tune bûm ez xelekê dibiya de ez derbasa festîvalê bûm. بس ez bêm ji ber yani Kobanê kesembolekê yani ji ber wî navê Kobanê lê kirine festîvalê. Belê. Ez bawerim kesekî pirs kir got çima win filmên di 2010an jî win wernagirin. Çima? 2010 filmê dikin bes 2019 û 2020 û 2021. Bes êvar. Pirs ew bû yani çima win ji wê em bibêjin dîrokê de wernagirin. Her festîvalek yani şurûtê xwe hene. Wextê pêk bê şurûtê xwe dihedidîn ku va filma mesela va şurûtana pêk nanî em nikarin derbasa festîvalekê yani. Baş e ku filmên tên wergirtin bîtir bi çi zimanî ne? Hûn berê xwe bîtir didin filmên bi çi awayî? Zimanê dayikê be yani zimanê welatî ê jê hatî be yani û terceme bi İngilîzî be. ودين ترى قلت انه او شروطي لازم بتيك بني انه كواليتي باش بي وفيلم يعني ماكسيموم حطوا 25 دقيقة بس يعني شروطي ما قال لك اون يعني نزح مثلا يعني. Belê. Kekê Mistefa ez derbasî cem Kekê Mistefa dibim. Kekê Mistefa bêguman wekû me got mehrecan bi navê Kobanê yanî navê Kobanê li xwe pêçaye. Lê dixwazim zanibim kesên ku kar dikin ew hemî jî Kobanî ne yan kesên biyanî jî were hene? Bi Xwedê va jî sualeke xweş bûn. Hîro sualê te gî xweş in ez te spas dikim. Yanî tu firset çê nebû ku em zêdetir zelal bikin ji milet re leno. Bes ku dibîsin navî Kobanê manato mehrecaneke xas e bi Kobaniyan. Na va tişta ne wanî ye. Em hez dikin tu ji bo me û temaşevanan ronî bikî çima? Erê. Nav navî xwe Mehrecana Kobanê, Festîvala Kobanê lê bes gîd derê tê de hene. Yanî heta dewletê erebî jî, ecnebî jî yanî bes mucerred nav e. Nav ê Kobanê ye lê di gîd derê tê de dişolin. Mesela salê çûnê ji Mexrib hebûn, Tûnis hebûn, Mûrîtanya hebûn, Somal hebûn, Kurdistanê hebûn. Yanî ji gî derê hebû. Yanî ne Kobanî tenê tê de dişixulne. Rast muesisînê xwe gişkî ji Kobanê ne lê bes lîcanê xwe heta lîcana tehkîm û lîcana ferz yanî ewna jî ji derva jî hebûn û hîsal jî dîsa ji derva hene yanî ne hikre ser Kobaniyan tenê eno me va kara çêkirê mana to lazim e bes Kobanî tenê tê de bin. Na nolê dibêjin derî ji giya re vekirê û destê me ji giya re jî dirêjkirê û mehrecan a gişkane û a rojava gişkî ye û a kurda gişkî ye. Bêguman gelek komêntat ji me re têne û gelek xelk dinivîsînê em rêz û silavê me jî ji bo we hemiyan hene û em rêzê li we digirin. Biborin belkî gelek kes ji we hebin em nikaribin navê we bibêjin. Em lêborîna xwe ji we dixwazin, belkî gelek komênt jî hebin em nikaribin li ser bisekinin yan bixwînin. Ew jî cihê rêzê ye li ba me lê heta ji me were em ê bixwînin jî û em ê wek dibê li ser bisekinin jî. Silavek taybet ji bo kekê Îsmaîl Ehmed, silav ji bo te jî, em jî kêfxweş in dema ku hûn me dişopînin, li me guhdar dikin, em jî bi we mezin dibin bêguman. Ez ê derbasî cem xwişka Evîn bibim. Belê. Ez bawerim deng qut bû. Na ez dengê te dibîstim. Deng guhdar dibe? Baş e. Baş e Evîn Xan ev mehrecan em bibêjin ya navdewletî ye. Baş e ta çi astê di nav cîhanê de cihê xwe girtiye? Zanî yanî festîvalê ê yekem rastî nav û deng baş da yanî ji ber 120 film hatine qebûlkirin ji 20 welata û ji welatê ji Ewropa û ji dewletê Erebî jî hatin. Lê em dûm dixwazin yanî va dihanî xelekê duwa ê xelekê duwa jî hîn jî ê yekê hîn pêşketîtir be yanî rastî em gî bi hev re kar dikin em dixwazin dûm yanî em navê Kurda bigîrin bi filmê me bi karê me ez hêvî me inşallah wê xelekê siya û çara û pênca ê Kobanî hebe yanî heta em hene Yani em gî em dixwazin em tiştekî ji welatê xwe re biqedimîn. İnşallah yani ku em jê derketin wê hinek nedî yani wê temam bikin yani wek festîvalê. Belê, hêvîdar im hûn her tê de berdewam bin û em jî bi we serbilind in bi rastî. Yanî dema ez bi rastî yanî dema ku min bihîst Evîn Berazî jineke wisa jî hatiye Bira temaşevanê me nebêjin gelekî unsirî ne ji ber ku Kobanî ye lê bes e ku jineke Kurd e û derhêner e bi rastî kêm jinên mê Kurd berê xwe didin vî beşî û kêm dixwînin vî beşî lê dema ku min bihîst Evîn Berazî yanî derhêner e ez gelekî pê kêfxweş bûm. Evîn Evîn, bêguman gelek pirs ji bo kekê Mistefa têne îro. Milet bîtir berê xwe daye kekê Mistefa lê em ê vegerin cem kekê Mistefa. Evîn, bêguman hejmareke mezin hûn werdigirin ji hemî dewletan, hûn hejmareke mezin ji filîman werdigirin. Ew hejmara mezin bo nemûne heger em bibijin we hîsal jî 120 fîlm wergirtin. Wê hejmara ku jê were hilbijartin wê çend bin? Heta îro gihîştiye bîtir e 150 fîlm hatine wergirtin. Aha, hîsal hîn bîtir e. Erê. Diyar e xelkê bara yanî bandoreke mezin li ser xelkê hebûye û xelk bêtir berê xwe dide mehrecanê. Baş e ew jimara mezin hûn ê çend filîman jî hilbijêrin? Zanî ez te dibêjim çawa yanî karê me çawa dest pê çê dibe yanî. Ku ji me re film di rê online re ji me re tên emaila tên rê emailê festîvalê tên. Qebûl dibin va emaila te va eflamana darê lijnê ferz. Lijnê ferz ji mamoste Mihîdîn Ebdulezîz dest pê dike ew va yanî ewna dinêrin û mamoste Rafî Diyar ew silav xwe ji wan dişînim. Piştî wî ji lijnê ferz xelas dibe taban ew ê yanî ji yek heta 10 ewna teqîmê xwe ew ê filmê didin. Piştî darê lijnê lijnê tehkîm tehkîm hîcar ew jî teqîmê xwe dide li ber teqîmê wan ew jî ji yek heta 10 hîcar wê ser mesela baştirin derhêner, baştirin aktor, baştirin taswîr, baştirin senaryo va hemû va tiştana gî hemû teqîm dibin yani ji lijnê tehkîm. Piştî car ewek jî heye vana gî wê xelata wergirin yani têne reşandin ji bo yani hefl xîtam di ahengê ew de yani festîvalê wê gî hemû xelata bidine. Piştî hîcar ew ê taban wana ewek jî dîsa îzafe kiriye filmê lijnê tehkîm caizê lijnê tehkîm jî heye. Caiz lijnê tehkîm ew jî wê ew jî xelat were yani pêdine filmekî ye. Yani بشكل عام ew umur yani wanî darê bi barê darê yani. Em dû dixwazin em tiştekî yani em pêş xînin mehrecan em helek ji dem xwe de em çi tiştî em karin em alîkarî dikin yani em bi hev re dijin tehkîm cem me ji ew jî heye ji Mexrib heye ji Tunis heye ji Sûrî heye ji Rojava heye yani gî bi hev re kar dikin. Baş e Kaniya Reş dibêje rêz û silavê me jî ji bo te dibêje pirs ji we dike dibêje te armancên dîn yên pêşverojê ji bilî mehrecanê li ber destê we hene? Ti projeyên dîn ti Sual ji kê re? Yani ji we dike ez ê ji Evînê bipirsim dibêje ku yani ti ehdefên ji bilî mehrecanê yê misteqbelî ji bo yani li cem we hene ji bilî mehrecanê tiştekî din di serê we de heye ti projeyên dîn pêşverojê di serê we de heye ji bilî mehrecanê hûn pê rabin. Mamoste Mustafa ye ew ya projeyê wî pir e. Tu dibêjî em derbasî cem kekê Mustafa bibin. Mamoste Mustafa pirs bikî. Maşallah pûre yani dum dibêje ez îro ji filan tiştî re yani ew ya pir projeyê wî pir in rastî. Em spas dikin va şehada ke em meno li gotê pê kêfxweş in. Bi Xwedê kar pir heye. Em niha jî tiştekî xweşik hazir dikin lê em niha nikan aşkere bikin. Temam ketine ezma ke ye mucerred fikrak terh dibe tu dinêrî xîrî te tê dibe. Yani dibe û ser dişixule û ji xwe re karê xwe dike. Yani misîbe jî ne dibe derkê de. Misîbe eno bi şeklekî akademî dernaxe. Yani li ser xwe xerab dike, li ser me xerab dike û îdna zehmak çê dibe di mehrecanata de, di musabaqata de, yani pir meşaklê wanî derdikevin. Lê ême qedir el îmkan bira karê me yê hindik be û bira wextê xwe dirêj be, lê bes em hewl bikin bira bi şeklekî akademî be, bi şeklekî rast be ku maneya em yani derkevin ser ragihandinê ku sirê em şorê bikin, bi kil sîqa em şorê bikin. Heta niha jî nû li gotî karî me ev û şehadê me standine heta niha yani. Pir hene pêşerojê pir hene kar. Belê. Baş e, vaye kekê Mistefa ji bo me jî û ji bo we jî da xuyakirin diyar e gelek proje hene û li ser kar dibin. Hêvîdar im ew projane serkeftî bin û di demê nêzik de wek dibê em jî alîkar bin. Heger em me nikaribû alîkar bana em hazir bibin. Kekê Mistefa filmên gelo filmên ku dibin wer yanî dibe ku werin wergirtin şert û mercê wê dibe çi bin? لازم اش دقاك مثلا باعتبار فيلم القصيرة يعني دقاك حتى 25 دقيقة كواليتيت الجودة يعني بالدقة عالية وبلغة الأم نولاغوتي ومترجم بحصرا باللغة الإنجليزية. وإنتاج 2019 حتى 2021. أريبا شرط أساسي كو مجرد أنه جم يعني با فيلم كوانيته مجرد فيلم بس دقي لسر بريد تحويله جم لجنة الفرس دبي. طبعا ام سپاس دکن او نای بريگش کاد تعاون. ام جی رز خوش بو ام بري دکن. قالك سپاس او نا دنيرن كا يعني بريگش كان بيكو فيلم تقييم بكن يعني علامات لسر فيلم او نا دنير كا شرط ومرجع خو قبولا لنا قبولا يعني بر فيلم تين. مثلا عدد فيلمان يعني عددك ني طبيعي تالي بس هيدو بتدنير يعني كيجان شرط كيجا قبول دبي قبول نابش بر هوي يعني عدد تالي دبني انه لجنه الفرز وفلمان نيف دقري كان مطابقا للشروط وداري جم لجنه التحكيم او نا قرر دكن النتيجه تالي. كاكي دليارد بيجا كاكي مصطفى فيلمن كون بله دلیار که دلیار دبیجه بگم سلاv و ریز مجبوی دبیجه فیلمن کو ین کو ام ببین وی بسر کفن دریا اونلاین را وی ورن وشاندن یان. ما مستوى أني سر زمان بخدا منها تكليت كنا بجمعيات لألمانيا جمعيات مؤسسات هنا إيه مجتمع مدني إيه كردان يعني كسي غازي غزمت كي أم تكليب ورد كنا. ونظنن يعني باعتبار كورونا يعني او جي هانا مغلق يعني حتى فتره كي قرتبون النهاجي نذكرنا يعني خلال في فتره نزك دا كسالاك دسما كذا وجي كذا ام فيلم اللي عرض بكن. طبعا اكيد ام كي روكا ختامي تشيكن مهرجان را واكيد وي فيلم جي عرض ببنا وحتى فيلمك جي هبه اسره مهرجان يعني او جي تشتكي معتمده صال صال عرض به يعني سالی چونی فیلم اخراج ماموستا جام پاپیر بو و او جی طبعا سروک مهرجان بو و برد سلافی خوش جوان را دشینم او جی حواله می سالی چونی بون لبسیرو کار وان در کتن ماموستا جام پاپیر ماموستا آشتی شاکر او نجی سال کار وان خاص هي لبس او جی بمرانه يعني. نضال محمد بيجا جد سبيكا مهرجان تا روجا ايرو چند فیلم کردی هاتن ام ببیجن تیدا بشدار بون. سپاس نضال. گلو هگر تیدا بشدار بون اجی زیده دکم هگر تیدا بشدار بون آیا ت فیلم کردی جی بسر کتن؟ نضال ما نضال محمد بله. سلاف ورز كاك نضال. اري فيلم كردي شارك بكن له طبعا ما اساسي في مهرجان شي بكم يعني كم با فيلمانا درخن با فيلمانا رونا خلقه كان خاصة في سال تالي يعني حياتي ما جيش كي بونا فيلم يعني انه حريك قصه خيازك ودورات تصوير بك با فيلم كي وي جائزه جيبه فيلم كي كم برنا في فابور بو او جي فيلم كي تقني بك بو يمكن جائزة أفضل ممثلة بر نابخة إيفا علي سلافة جيرا دشنن أري يعني سالي شنو فيلمك كردي دركت فيلمك ديجي كردي دركت أو جي إيه كردستان عراقي بو. بله كاكي مصطفى أمي درباسي جمت ببن أفين برسك جتا تكرن گلستان بگومان امجی سلاف ریز خوش بوی بریدکن دبیجه تو وکو جن وکو آفرت کار درهێنەری دکی گەلۆ تە چه ئاستەنگی دیتن تا تگەشتی ئەم ببن vê ئاستێ؟ بڕاستی ئاستەنگی یعنی پڕ بوون بەر ئەچمە بەیروتە بەیروتە خوێندن برای من لە وەر ژیان دەکەن چون زمان ڕە ژیان کرد ئەوەی داوی وەختی کو حربەی تەموول چێ بوو لبنانێ سال داوی از حربه از بگهی ما. Sûrî yanî û di va wextî de tedî min meha ticarî ji ma derket û berî ku ez herime ew Libnanê yanî berî ez biçim. Ez hat yanî ino min ji wan pirs kir min got Ez hineka re çûbûm mehedê û min ji wan pirs kir ez hîn dikarim bixwînim? Got erê dikarî bixwînî. Ser min salê dawî min osî meha tîcar dixwand û piştî herbê Temmûz ez dîsa diçûme Libnanê yani ez yek carê înî du cara ez diçûm û dihatim yani. Helebê û Libnanê. Got hema bes astengî ji bo xwendineke xwendin yani. Piştî wî ez xericîm tedî ku tu Kevî warekî kesekî ter tê de tune yanî. Nû bûm yanî. Rastî zehmet bû yanî wasat pir bûn gî hemû yanî şileliyê pir bû yanî gî hemû bi hev re grûp bi hev re kar dikin bi şilakin yanî. Û karê min ne baş ba û pir serketî ba ew Yani ez min xwe nedîtî yani. Dîsa zehmet zehmetî pir bû. Ben karê te baş bê îcar pêşî te zehmetî bû pê re êdî îcar wana pê te digerin dibêje were me çend bişwere. Pê sewrê Sûrî rabû me dev ji Sûrî Baş e Evîn Xan, wekû min malpera te jî dît û her wiha em wek dibê em te her dişopînin. Lê tiştê ku bala min kişand te bîtir di warê drama erebî de, di warê filîmên erebî de te kar û xebat kiriye. Çima Evîn berê xwe nade zîncîrên kurdî, filîmên kurdî? Tu zanî nihanî bira pêşgirî ji min re were ez zanim ji te re sê çar filmê kurdî çê bikim bes pêşgirî ji min re were yani. Ew jî pêşgirî pê gerek yani va kara karekî yani xebat pê gerek e û ew pêşgirî yani pêşgirî me jî î pir bi rastî madî ne yani. Yani heta niha cem me ez te bijim ême em çel milyon Kurd in di jiyanê de heta niha mecellakî sînemayê cem me tune ye. Yani cem qafê teqafê sînemayê cem me tune ye. Em gerek e va seqafetî em ew bikin yani ino yani îro ku wextê filmek ne sûk sînemayê cem me tune. Yani îro ku filmek ku erz dibe li ser sînema de piştî erz tê firotin qenewat televîzyonê. Yani îro qenewatê me televîzyonê ê kurdî yani pir guh nadin filmekî kurdî ji te bikirin. Ê rastî ku filmê ku film ne hene ji cem ku pêş ketine û caize bene bi xêr e ku ino di festîvala de hatine erzkirin yani. Belê. Baş e Evîn em li ser vê pirsa xwe wek dibê zêdetir bikin. Yanî tu dibêjî ev yek stûbaniya kê ye? Yanî ewqas derhênerên me hene, ewqas kesên pispor yên di vî warî de kar dikin hene û ta niha jî filîmên me kurdî em bibên wek te jî anî ziman hejmareke gelekî kêm e û em dikarin bibêjin hinekî lawazî jî tê de heye. Baş e ev stûbaniya kê ye? Yanî Çima ev lewaziya tê de heye? Ez gelekî ez ew delîl lê dikeve qusirê me efû bikin delîl lê dikeve. Pirsekî ji mamoste Tu mişkila çi ne? Baş e em ê derbasî cem Mistefa bibin tu problem nîne. Kekê Mistefa armanca we ji vî karî çi ye? Bi Xwedê yanî em kê şto bêjin e. Ne me got no êşek me pir in. Lê bes qedir îmkan em hawil dikin yanî di rî edesê re sîwan pêş edesê ew paş edesê bisekinin. Yanî em jî êşekê xwe bi alemê gînin. Em jî qedî xwe bi alemê gînin. Lê em hawil bikin inşallah em talî kin. Yani êno lo mamoste Evîn gotî yanî ku em nikabin temam bikin heta talî ekîd wê xîrî me werine ew jî bê rayê rakine. Mesela ne ku no îhtîkar dibe ser eşxasê hane esis kirî va mehrecana yanî û em bihêvîne eno hîn ser lê be û dewra têdijî çê bibin. Û kes jî ku dibîne di vî xwe dibîne di vî warî de yanî ew jî cî xwe heye. Yanî ku em gişkî êşekê xwe bi. Tevahî cîhanê tevahî cîhanê erê. Belê. Bêguman pirseke eynen teqrîben ez jî kê wê pirsê bikim yanî ino sînema êmê kurdî yanî hêvî dikin tetwîr tê de çêbibe, pêşketin çêbibe. Lê ez pirsa xwe dikim ez dibêjim hûn wekû kesên ku bi vî karî radibin kî piştgiriya we dike? Çi ji aliyê medî de bê û çi jî ji aliyê manewî de bê yanî yên ku piştgiriya we dikin hene? Yan hûn bi tena serê xwe vî karî pê re dibin? Berî gişka me we spas dikin hûn pişt me sekin me saeta we xwe ser vê heleqê xweş yanî. Spas. Ev erk e li ser milê me kekê Mistefa. Em bi hêvîna heleqake xweş bê yanî min ha got xweş e bes ez bi hêvî me rast e xweş bê. Taban cumhur qerar bike ha. Yanî bi xwe em bûne mîvanê we pir xweş e li cem me. Bi xwedê hema awanî gerek e yanî ku elam ragihandin li ser mesailê wanê bisekine ser ser tiştê xizmeta millet dike ema meseleyê temwîlê jî yanî înşallah wê ew jî çêbe tiştek nabe yanî bes heta na no çi temwîl hebe gişkî zatî ye taban urudat na hene Bes eno dimnî şirûta de ti carî jî em yanî ekîd qebûl nakin eno kes mumewil bê meşrûeyê lê bes siyaseke mueyen di vê mehrecanê de bimeşînê ew vê mehrecanê berî wê di halekî di de ke ekîd em vî tiştî qayîl nabin. Yanî em bi hêvî ne eno muesesatê me çêbin yanî şerîkatê me întac çêbin ku kes me re yardim ke yanî em tevan bin ew tevan bin ti mişkele tune ne elmuhim va kara bi seri bibe yanî karekî yanî ez kanim bêjim ino miqaranete me karê hana ku li erdê bûne heta niha yanî tim muesesan 20 dewlet di mehrecaneke de tope hev nekirin xence mehrecana Kobanê sînema ê dewlet yanî va tiştekî ez dinêrim ino me tiştekî mezin kiriye مع انه ام اشخاصا نه مؤسسات ولا شركات يعني اشخاصا 20 دولت تو هف کرنه 120 فيلم يعني تدبي 120 فيلم يعني 120 مخرج يعني نه تشتكي هندك انه تج دولتا گشکی باتشتان اونی بهفگینی هندر دائره كده تو هف يعني ابقاد دبینم انه کارێکی خۆشە یعنی مەش باژاری خۆرا وڵاتی خۆرا مە تشتێکی خۆشک تەقدیم کردیە ئەم بهێبینە ئەو ژی پشمە بگرن یعنی پشمەدا بسەکنن کو ئەم هین بیتر چ هەبێ لە جەمە ئەم یعنی دەرخن ڕابانەوە. Belê rast e. Em jî hêviya serkeftinê bêguman ji bo we dixwazin û hêvîdarin fîlmên me Kurdî jî gelek bin û tê de beşdar bibin û bi ser kevin ji ber ku wek dibe niha gelekan jî wisa nivîsand hêvîdarim yanî Kurd ji her alî de pêş kevin. Baş e tedbîratên ku îsal ji bo festîvalê tên kirin wekû ez dizanim hûn li cîhekî digerin dibe hûn tê de wek dibe ahenga xwe li dar xin baş e ta niha çi tedbîrat ji bo wê meselê hatiye kirin û gîha kêrê? Ez kê nizam çi bêjim. Yani em hîn di wê ezmê de ne, em hîn digerine. Xemgînî li ser vê yekê. Erê wela em hîn digerine. Û ez bi hêvî me em bibînin. Lê bes ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Yani ne şert e eno xelas rî talî mehrecanê ew bilehra serê ku netaic derkevin yani temam me hedid kirê ew jî di heftan yani 15 rojan beadî teslîmê eno netaic derkevin. Yani bi îtîbar eno va rewşa alemê gişkî ser gişka da va mesela heye yani tenequl çetin biye salat zû nênedîn bi îtîbar bedî vê fetrê îxlaqê kamil çêbiye. Yani meheke şûnda bê di meha şûnda bê bi fikrê min bê dîsa tu mişkele tune elmuhim ew kara sere bibe yani em kê hawil bikin hîsal illa em li erdê çêkin yani el qelîlê nû li dibêjin hefl el xîtam yani em li erdê çêkin. Belê. Em jî hêvîdar in hûn çê bikin. Kekê Mistefa di derbarê vê yekê de tu dixwazî çi ji bo temaşevanan bibêjî? Belkî kes hebin alîkariya we bikin bikaribin dabînkirina cî ji bo ahengê bikaribin bi we re alîkar bin. Xwedê hema li mentiqê we ji me re cihekî bigerin em mentiqê we Kurd e pir in ya. Di hema bela xwe têke ez tê Smaîl. Tu telefona Smaîl bike û jê re bibêje. Erê bi Xwedê mamoste Smaîl em spas dikin ew jî teqsîr nake em bi hêvî ne li halî we bê bi îtîbar Kurd wê derkê gişkî civiyan e yanî. Temam naxwazin eno kes bite'be ji dera jî were. Yanî binêrin heta va erda dîsa me ji milet re qedim kiriye bes eno werin, bes eno binêrin. Yanî eno bira meriv hevdi tesîr bibe. Taban ku ba'dî milet bil icma bê karekî rind win dikine bi îtîbar tesîra xwe kesî tune wela dererê xwe digê kesî ye. Yanî em muqtena in heta niha eno em tiştekî xweş teqdîm dikine lê em bihêvîne eno bi me re sêrige va kar e. Kekê Mistefa bi rastî karî we karekî pîroz e. Tiştekî hêja ye merov behsê bike berê jî min anî ziman. Lê ji bilî wê yekê jî yanî ev demeke dirêj e xelk di mal de rûnişt ji bo krîza koronayê te dî alem kêm derdiket derva yanî êdî ma Hundirê milet ji bo hema xelk dixwaze ahengek li dar bikeve û xelk derkeve şahiyan. Vêca em dibêjine xelkê vayê aheng wê were li dar xistin. Ez nizanim we bi debit hûnê kengî ahenga xwe li dar bixin lê vayê aheng li pêşverojê wê were darxistin. Hêvîdar im her kes berê xwe pê de. Ekîd. Ala kullu sirê ku em yanî tiştekî wanê em cî bîbinin em sirê ku bi bi wî mewqeî gin yanî em lê digerine. Em naxwazin li halî me jî bê bi îtîbar halî me çepî menatiqê li cem we ye yanî ekîd em elaneke xweşik jê re çêkine û nilo gotê wê milet hazir be û em binê hînka çi tiştî xweş dest me derkeve yanî di wê rê de elqelîle yanî em milet gişkî tope hev kin. Kobanî dibe, Efrînlî dibe, Qamişlî dibe, Dêrikî dibe ti mişkele tune. Elmuhim miletê me yê Rojava, Kurdistan e, gişkî werin hazir bin. Em zanibin me tiştek kir. Belê rast e. Kekê Aştî bêguman em jî dixwazin ne tenê sînema a Kobanê di her warî de Kurd li pêş kevin û li pêş bin. Kekê Mistefa Di nêrîna te de sala par xelkê bîtir berê xwe da festîvalê û piştgiriya wê kir, çi di warê ragihandinê de, çi di warê em bibêjin di cemawerê festîvalê yan hîn sal xelk bîtir berê xwe didê û piştgiriya we dike? Dizanî ez nizanim heta kê derkê heriyê min re heye ku ez şûrê bikim li di vê xelekê de. Belê kerem ke derfet vekiriye. Ragihandin ser neşixulîna me got bi îtîbar eno salê çûnî me kar kir bi teawun me Heyet Seqafe fi Îqlîm El Furat. Hîsal jî têkilî di ortê me de çêbûn em gihîştine sîxa nîhaîye yanî eno îdna em kê nole dibêjin em kê nêv hev de weqa bikine eno vê vî karî em bi şerake dikine. Lê be serriya talî reftek ji me de hat yanî şurût ne tişt ne çêbûn tişt ne yanî eno yanî bes kê pê refet bibe. Ji ber vî hawî me dî îlamî me jî lil esef yanî eno ew jî bi heyet seqafê de girêdayî. Febitalî Yani eno mefrûd eno ew jî karê xwe cihê bikin yanî nebê eno va kara ê vî şexsî ye wela va kara ê vê muesese ye. Yani bi îtîbar eno karek ji Kobanê re dibe ji Rojava re dibe ser gişkî bisekinin. Yani îlam li cem me qusûrê nanêrin yanî me îhtîramê me ji îlamê hane karî xwe dikin wacibê xwe dikin. Yani em gihîştine merhelake eno yek karekî dike xeberê dide îlam îlam guhin nade ke mefrûd eno îlam pê wî karî bigere. Mefrûd eno îlam here binêre kê derke çi hedes dibe çi karî xizmeta milet dibe. Allahumma ku karekî nêzike îdeolojî wa îlamî be ew wê hereke be wê wê muesese be tu dinêrî mubaşereten propagandake jê re çêdikin ke eno yani tiştekî ezîm çêbî. Na mesele ne bi vî şeklî ebeden ku merikê xizmeta miletî xwe ke lazim e tu bi her çava meselê binêrî ku tevî me mueseseyê hindir Kobanê re ew hindir Rojava re me kar kir me nekir em ti derere nagine vî miletî. Yani bi nihaya em xizmeta milet dikine lê bi uslûbî me. Yani lilesef yani elam ceme vaya. Pêşerojê de jî em kar nedidikine yani ku ew jî ser vî yani ser vî teserrufî niha kirine yani eno istimrar bibin febetalê em kanin bê elam li ceme Rojava rehma Xwedê lê be. Taban kesê hane rabûne wacibê xwe em spas dikin. Ti carî spasî ser wacib ebeden nabe. Lê bes yani eno kilmake xweş e meriv bêje spas kesê hanî bi karî xwe rabûye. Belê. Kekê Nêdal dibêje, Nêdal Muhammed dibêje, Kekê Mistefa hûn çima berê xwe nadin Iqlîm Kurdistan? Ji bo karekî hevbeş ji bo filîmên sînemayî hûn tiştekî wiha bi hev re çêbikin. Yan jî Kurdistan piştgiriya we bike hûn berê xwe pê dakin. Em kê çi bêjin? Ez tehafuzê ser vê sualê. Belê. Baş e em ê derbasî cem Evînê bibin ez bawer im Evîn ji mêj de li benda me ye. Evîn ez pirsa xwe dubare dikim ji te tu wekû derhênereke Kurd yanî wek min ha anî ziman gelek derhênerên me Kurd hene gelên gelek kesên pispor in di vî warî de lê mixabin filîmên Kurdî jimara herî kêm e di dinyayê de heger hene jî gelek lewazî tê de heye baş e stûbaniya kê ye? Hani ku derhênerê me pir bin baş ta rastî dîl ne yanî ew sînemayê Kurdî bi pêş keve. Yani hani sînemayê Kurdî yani tiştekî karekî nîye. Û birayê min yani ke sînemayê Kurdî û filmê Kurdî rastî perçeyê dawî çend salê dawî pêş ket ku tu muqarene bikî teve yani sînema me dîn û seqafet me dî yani pêş ket yani ku Em nikarin yani nebêjin yani miletê me Kurd em yani li dinya cih hemû belav bûne yani. Û xwe dîne ino ke sina'a sînemayê çi zeyîf be yani. Ji bo wanî tu dêrî filmê me cih hemû ê pêş dikevin cih cirê mehrecanata de yani pêş dikevin. Rastî çend salê dawî li Berlînê, li Vienna, li pir Stuttgart pir cîne hene filmine Kurdî yanî ji xilat wergirtin. Ji bo wanî ez ser dibêjim ino dû jî astengî me jî ê cîya zehmet dîtir e cûm alî madî yanî. Bi rastî heta niha em ez ser dibêjim yanî mehed çar parçeyê Kurdistanê mehedekî me sînemayê tune yanî mecelekî me sînemayê tune ye. Cem أنشطة يعني نشاطي إيه مهرجانات ما جي حمو حتى تشكي سفام شيء يعني إنه في مهرجانات رتنا يعني ودعم مهرجانات بكي كثقافة سينمائية شيء بكي يعني. ففي يعني تديري حتى شركات الإنتاج السينمائي جمع كلنا يعني كسر شيء ذكي يعني كي من إيه مثلا تبيجي يعني رجل أعمالك بيجي تعرف حطيت ما فيلم كردي إنتاج بكم يعني هو مش فيلم زنا إنه كسوق سينما جتني يعني نبي صالات عرض سينمائي تنيا يعني سياستي توزيعي أفلام وتنيا يعني دراستي يعني أفلام كردي ابتدي يعني قنوات التلفزيون بتشتي عرض بصر سينمائي قنوات الكردي گه ناده تشتغل يعني فوق مثلا جایزه جی بس گه ناده يعني باش گه دخه ثقافة جامعة تانية بس ثقافة سينمائية جامعة تانية أو راسي بس بيجي يعني حتى يعني إيه بنيري يعني المتفرج يعني إيه الفيلمات بنيري إيه كردي أو جي تانية يروك وقتك إيه كار دكن دوار السينما ده كار دكن دي كار يعني أو مصدرك يعني أوك هرجي در كابي مصدرك يعني المعيشة يا جماعة. وإيرو ثقافة هنا ثقافة يك هره خصوصي هره مثلا فيلم كردي هره حاضر بده بديك أو داره پرا ده با پرا بین دبه دعمش جه خلق اید دبا فیلمی ده کار کری يعني إيرو با ثقافة جمع کنه كان بيجن مثلا أم يعني بس پیش روز ام دبیجن ان شاء الله يعني انه باشە ئەڤین یعنی چ پێویستە چ پێویستە ku xelk şarezayî vê meselê bibe mesela yan jî piştgiriya vê yekê bike çi pêwîst yani dibe çi werê kirin؟ Gerek per activity ای اکادمی هبن يعني اكاديمي ايش خب سينما هبن يعني activity هبن festival هبن يعني festival كردي هبن دعم festival ببن في أمقانبن أم كصناعة سينما دعم كصناعة سينما الكردية يعني. بله. مامۆستا ئیبراهیم یوسف ئەم jî gelek rêz û silavên xwe ji bo wê birê dikin. Silavek taybet ji bo kobaniyan birê dike. Em jî silav û rêzê xwe ji bo wê birê dikin. Bêguman me îro. Me îro civateke Kobanî çêkiriye. Îro kes bi me nikane. Ez pirsa dawî ji kekê Mistefa bikim bêguman em Kobanî ji giya re ne bes ji Kobaniya re ye. Navê Belê. ji milet gî re ye. Belê rast e. Ez pirsa dawî ji kekê Mistefa dikim em gîhan dawiya bernama xwe. Kekê Mistefa xelatên ku tên belavkirin ji bo filîmên yên serkeftî çi ne? Bi Xwedê xilat manewî ne bêtirî madî. Yani inşallah em ê dîsa bêjin ino pêşerojê belkî em wa xilata jî madî jî çêkin û manewî jî hebe. Yani ne me got ino nuqteyê esasî ino temwîl zatî ye. Lê wanî mişkela heye ino xilatê me manewî ne. Lê bes tiştê hanî em dinêrin ino yanî em teqdîm dikin yanî tiştekî silis heye şirût ne qolay ne ew ne bi hed zato dibine ew jî dibine xilatek yanî ino kesî hanî ku ni dest pê kiribe îxracê ew temsîlê ew keza karî xwe yanî bişîne vê mehrecanê online bi îtîbar ino ku sirê li erde be yanî pir şirût geregin pir çûne û hatin geregin. Yani eno no aleme bida eno tiştek tiştekî awid dike yani taban va wichet nazarê min e mumkin e cumhur qayil nebe jî lê bes yani ez wanî pê berr dikime em bi hêvîne demekî madî çêbe em xilatan madî çêkin û mestir çêkin û mehrecanê li erdê çêkin. Em jî hêvîdar in bêguman em ê tê de beşdar jî bibin ekîd yanî û em kêfxweş in ku hûn herdî wek dibê her du stêrkên Kobanî yên navdar hûn bûn mîvanê me. Ez li ser zimanê Peyv TV careke dîn bi xêr hatina we dikim. Gelekî em kêfxweş bûn ku hûn bûn mîvanê bernama Zarîna me. Evîn Pirsa dawî tu çi dixwazî bibêjî? Ez rastî ez karê sînemayê tu zanî karekî pîroz e yanî rastî em dixwazin dirêy karê sînemayê yanî dirêy festîvalê Kobanî rastî em namekî yanî bidin dinyayê ino em ke Kurd yanî em dixwazin êşikê xwe bigihîne milet yanî bigê dinya gî jiyanê gî Ji ber wî jî pêşgirî gerek e yanî rastî em dixwazin ê paneyê pêşgirî me bike teqsîm ji me re yanî rastî va ji bo me Kurda karek ji bo Kurda hemû ye yanî û ez spasî te dikim Zarîn û spasî Peyv TV grûpê Peyv TV jî û ji hemû miletê îro bi me re gî hemû muşareke kirî gî gelek spas ji we re û em dîtin ser Facebook bê ku ser YouTube bê jî hemû gelek spas ji we re. Gelek spas ji bo te derhênera Kobanî ya ku dibêje ez serbilind im bi navê Kurd û Kobanî. Em jî bi te serbilind in bêguman ku te ji Danîmark bi me re bûyî. Kekê Mistefa tiştek hebû te dixwast bigota û min ji te pirs nekir gotina te ya dawî ji bo temaşevanan. Erê wela heye. Yani niha serê ku em qala teqsîrê dikin û kî wacibê xwe rabe bi Xwedê berê gişkan kesî hanî me re teqsîr kirê taban ne gişkî em ge şemil nakin. Eno museqifînê me hebûn eşxas ne nuxbê bûn îtîbar dibûn. Eno heta na telîqê wan me li ser festîvalê nediye yani lilesef yani eno ne kesî elq kir eno va kara rind e wala kesî elq kir va kara nerind e xelas li mala xwe rine. Yani ku sirê mere divê mere piş hev bigire û destî hev bigire û mere sirf yani hevdi derxê jor berî gişkan lazim e nux be ewna yaxê îtîbar bikin îtîbar bikin eno wil lijne tehkîmin li ser şixulî me. Yani mucered hûn qala karekî wanî bikin ku em xizmeta milet dikin bi fikra min bê milet gişkî wê çavî xwe li vî karî keve û wî vî karî de şorê bike. Li bes beyna me nuxbe ku xwe dayê halekî ye û ser kar kok yanî xwe ji wê derkê nekirin em Kobanî bêjin xwe ji kok ji wî halî nekirin yanî ev bi hed zat û misîbe ye. Em jî bi va eşxasana mezin dibin. Yanî ez nehatime bir nesîha li kesî bikim bes eno ey karekî xweş be ku meriv ber ve fedî neke xizmeta miletî me ra dike ne mişkile ya xê tê de şorê bikim û mebên spas lê bes eno bê kar newanî dibine yanê Dikare rexnê xwe jî bike û dikare wek dibe. Piştgirî jî bike di heman demê de belê. Bidabit, bidabit. Yani tu dinêrî eno kok xwekirina kok yani hoca vê mesele tine. Yani va tiştê hanî ez ke şexs ez xwe pir pêşa. Yani pir heval me hene eno kes ne îtîbar dibûn ew jî nolo gotî ronahiya vî miletî bûn. Lê bes lilesef yani dewra didiye jî hat û kê biqedeye Me ti teqîb li ser wan nedî eno va kara şaş e wila ne şaş e. Taban pêşerojê jî hin karine din xweş dibine û em tehdîr dikine. Em bi hêvî ne bira rexnê me bikin yanî bes bira rexna bikin bê vir şaş e vir ne şaş e. Em spasiya mezin ji Peyv TV re û spasiya mezin ji te re jî û gelekî spas û şeva we bîbinê xweş. Spas ji bo te jî û ji bo amadebûna te di Peyv TV de bi rastî em gelekî kêfxweş bûn ku tu ji Almanya bi me re bûyî berêz Mistefa em gelekî spasiya te dikin. Kekê Aştî spas ji bo te jî li ser zimanê Peyv TV ew jî gelekî kêfxweş in dema kesên wek we wan dişopînin me dişopînin em gelekî kêfxweş dibin bêguman em bi we mezin dibin. Hêvîdar im her kes berê xwe bide Mehrejana Kobanî. Bi rastî ne tenê navê wê balkêş e, lê karê ku tê kirin jî karekî pîroz e, gaveke pîroz e. Hêvîdar im em her yek ji me em piştgir bin û li hevalên xwe xwedî derkevin. Tenê ez ê vê bibêjim. Hêvîdar im bername bi dilê we be û ta hefteyeke dîn bimînin di xêr û xweşê de.